אונז האלט מיט די גמרא דף כ"ו עמוד ב', אינגאנצן אונטן די לעצטע ווארט, איתמר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאמע די sponsor, לזכות לרפואת ר' משה בן חיה מרים מעכי, און לזכות יוסף בן חיה רעכל און גאלדא ניחא בת יוכבד רבקה, להצלחה בכל הענינים. so מ'גייט רעדן וועגן א עד זומם. א עד זומם וואס מ'האט מזים געווען איז פסול לעדות. איתמר האבן מיר געלערנט, ס'איז א גמרא וואס ווערט געברענגט עטליכע מאל אין שס, עד זומם, א עד וואס מ'האט מעיד געווען, וואס מ'האט מזים געווען. so רש"י לערנט, למשל, מ'האט אים, ער האט עדות געזאגט די הגדת עדות וואס מ'איז דן אויב ס'איז אמת אדער נישט אין חודש ניסן, מ'האט אים מזים געווען אין תשרי. so אביי אמר, זאגט אביי, למפרע הוא נפסל, פון ווען ער האט עדות געזאגט, דאס הייסט, פון די צייט ווען ער האט זיך אוועקגעשטעלט אין בית דין, אפיציעל אלס א גרויסע ענדע צדיק, אז ער זאגט יעצט עדות אז יענער האט געטון א עבירה, לאמיר זאגן, אין חודש ניסן, פון דעמאלסט און ווייטער איז ער פסול. so ווען ס'דא א עד זומם, please press mute, איז דא צוויי steps, צוויי שלבים. number one, ווען ער זאגט עדות אין בית דין, וואס ער אונז געפינען אויס שפעטער אז ס'איז נישט אמת, דאס איז שלב א'. שלב two איז ווען מ'איז אים מזים שפעטער. די הזמה קען זיין יענע טאג, ס'קען זיין די טאג פון די הגדת עדות, ס'קען זיין עטליכע וואכן שפעטער, ס'קען אמאל זיין יארן שפעטער. so די שאלה איז ווען מ'האט אים מזים געווען, אין other words step two, ער איז געווארן יעצט א רשע, יעצט ווייסט מען קלאר ער איז א רשע, ער איז פסול לעדות. פון ווען הייבט זיך אן דער פסול פון עדות? איז עס נאר פון יעצט און ווייטער, אדער למפרע פון ווען ער האט עובר געווען די איסור, ווען ער האט געטון די עבירה זאל עס שוין זיין פסול פון דעמאלסט? ווייל בעצם די איסור איז נישט אז מ'האט אים יעצט געכאפט אלס א רשע, די איסור איז די עצם הגדת עדות, יעצט איז קלאר געווארן אז ער איז אסור, so די עבירה איז די הגדת עדות, מ'זאגט אז א police officer האט געסטאפט איינעם פאר pass ן א red light, זאגט ער, האסט נישט געזען אז ס'איז רויט? זאגט ער, איך האב יא געזען אז ס'איז רויט, איך האב נאר נישט געזען אז דו שטייסט דא, די עוולה איז די טוהן, נישט אז מ'האט אים געכאפט. so אביי אמר למפרע הוא נפסל, ס'גייט צוריק פון ווען ער האט עדות געזאגט פון דעמאלסט און ווייטער, anything וואס ער האט עדות געזאגט from that date on איז ער שוין פסול, ורבא אמר רבא זאגט מכאן ולהבא נאר פון ווען מ'האט אים געכאפט, דאס הייסט אין חודש תשרי, הוא נפסל ווערט ער פסול לעדות. אויב אזוי any הגדת עדות, אויב ער געווען א עדות פאר ביי א חתונה לאמיר זאגן פאר קידושין, whatever it is, גייט ער זיין כשר חוץ די עצם עדות וואס מ'האט אים געפאקט אלס א ליגענער, וואס מ'האט אים מזים געווען איז as if it never happened, ווייל ס'איז מ'האט אים מזים געווען איז עס בטל, that for sure is off the table. און די גמרא איז מסביר. אביי אמר למפרע הוא נפסל, ווייל מהאידנא דאסר דרשי, פון די second וואס ער האט עדות געזאגט די פאלשע עדות איז ער געווען א רשע, די פסוק זאגט לא תענה ברעך עד שקר, דו האסט יא, ביסטו א רשע ביסטו פסול לעדות, והתורה אמרה, די תורה האט געזאגט, אל תשת ידך עם רשע להיות עד, חמס האט מען געדרשנט צו כאילו ס'וואלט געשטאנען אל תשת רשע עד, דו זאלסט נישט נעמען א רשע ער זאל זיין א עד, וואס הייסט א רשע איז פסול לעדות? אויב אזוי פון ווען איז ער געווען פסול לעדות? פון ווען ער האט געזאגט די רשעות? פון ווען ער האט געזאגט די פאלשע עדות? פון דעמאלסט און ווייטער איז ער שוין פסול. רבא אמר, רבא זאגט, מכאן ולהבא הוא נפסל, נאר פון ווען מ'האט אים געכאפט פון דא און ווייטער איז ער פסול. פארוואס? ווייל עד זומם חידוש היא, די גאנצע דין אז מ'גלייבט די צווייטע הגדת עדות צו פסל'ן די ערשטע הגדת עדות איז א גרויסע חידוש, ווייל מאי חזית דסמכת אהני, פארוואס עפעס זאגסטו מ'דארף גלייבן די צווייטע set פון עדים וואס זאגט יעצט אז עמנו הייתם די טאג וואס עטץ זאגטס עדות, פארוואס זענען זיי באגלייבט און די original עדים זענען זאגן זאגן זיכער שקר? לכאורה סמוך אהני, פארלאז דיך אויף די ערשטע עדים וואס זיי דינגען זיך מיט די צווייטע עדים, די ערשטע עדים זאגן אונז זעמער נישט געווען מיט ענק, אונז זעמער דא געווען אונז האבן מיר געזען די מעשה, why should we believe די צווייטע set מער ווי די ערשטע set, גייסטו מיר מוזן זאגן אה די תורה זאגט אזוי, מען דארף גלייבן די צווייטע set עדים און איך גיי זאגן די ערשטע זענען אמת'דיגע שקרנים און ממילא זענען זיי פסול לעדות. אויב אזוי איז די גאנצע דין הזמה א גרויסע חידוש. אין לך בו אלא משעת חידושו ואילך, נאר פון ווען מ'האט אים מזים געווען דעמאלס איז דא דער חידוש'דיגע דין, מ'עקסעפט די צווייטע עדות against די ערשטע, אבער למפרע פון ווען ער האט געזאגט original פסול לעדות קען איך אים נישט פסל'ען. ווייל רבא איז מסביר פארוואס גלייב איך די צווייטע set עדות, נישט קיין סברה, ווייל ווען ס'וואלט געווען א סברה וואלטן זיי געגלייבט די ערשטע און איך וואלט געגלייבט די צווייטע, איך וואלט נישט געוואוסט פארוואס זאל איינס זיין שטערקער. נאר וואס דען די תורה האט מחדש געווען א הלכה, איך פסל די ערשטע איך גלייב נאר די צווייטע, so גיי איך עס נאר אננעמען פון ווען מ'האט זיי געפאקט, נישט פריער, מכאן ואילך. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז רבא נמי כאביי סבירא ליה, רבא האלט אויכעט אז מן התורה, לאמיר מדייק זיין, מן התורה איז די דין ווערט ער שוין פסול ווערן די עדים שוין פסול למפרע פון ווען זיי האבן עדות געזאגט די שקר'דיגע הגדת עדות. ומאי טעם קאמר, פארוואס האבן חזל געזאגט כאן מכאן ולהבא נאר פון דא און ווייטער, ס'איז א special תקנה פון חזל, משום פסידא דלקוחות, ווייל anybody וואס האט געקויפט עפעס based אויף די עדות פון ווען מ'האט זיי, ווען זיי האבן עדות געזאגט פאלשערהייט, זיי האבן נישט געהאט קיין שום וועג צו וויסן אז דער מענטש איז פסול לעדות, קיינער האט נישט געוואוסט דערוועגן, זיי האבן גע sign ט documents, וויאזוי זאלן זיי וויסן אז ס'איז פסול, גייען זיי פארלירן די גאנצע אינדוסטרי, די גאנצע מהלך, די גאנצע הילוך העולם פון מקח און ממכר גייט אונטערגיין, האבן חזל מתקן געווען מדרבנן אז נאר משעת הזמה ואילך גייט מען זיי פסל'ען, ממילא גייט דאך די commerce גייט ווייטער אנגיין. אבער דאס איז באמת נוגע נאר פאר לקוחות אדער אנדערע דיני ממונות. מה שאין כן ביי עדות פון איסור און היתר, לאמיר זאגן גיטין און קידושין or anything similar, איז אין הכי נמי גייען גייען זיי זיין פסול למפרע, ווייל די גאנצע היתר איז נאר אלס פסידא דלקוחות, מ'זאל נישט א תקנת העולם איז נאר לגבי דיני ממונות. so שטעלט זיך פאר ס'דא אזא מעשה וואס מ'גייט פסל'ען retroactively די עדים, וואלט מען געדארפט אנרופן anybody וואס האט געהאט any שייכות מיט זיי אלס עדות, צי אלס עדות קידושין, צי אלס גירושין דארף מען זיי מודיע זיין אז אלס איז בטל ומבוטל. so לאמיר זאגן זיי זענען געווען עדים פאר א גט, אינצווישן איז די פרוי געגאנגען, זי האט חתונה געהאט צו א צווייטע מאן, זי איז געווארן טראגעדיג. אויב מען גייט מזים זיין די עדים קומט אויס זיי זענען שוין געווען פסול פון דעמאלסט און ווייטער, גייען די קינדער רחמנא לצלן זיין ממזרים. אבער אין reality בדרך כלל איז נישטא אזא לאנגע הפסק פון ווען זיי זאגן עדות ביז מען גייט זיי מזים זיין. און לאמיר אויך געדענקען, צווישן א פרוי פון ווען זי ווערט גע'גט, נישט פון ווען זיי האבן געוואוינט צוזאמען, פון ווען זי ווערט גע'גט ביז זי קען חתונה האבן נאכאמאל מוז מען ווארטן at least 3 חדשים. so ס'איז כמעט נישט שכיח די פראבלעם פון ממזרות. ס'דא א book series וואס הייסט Visions of Greatness, השגחה פרטית, געוואלדיגע השגחה פרטית ביז מיין פון די לעצטע פאר יאר. פרעגט ער דארטן פון א שליח חבד אין איינע פון די states, מ'האט אים געבעטן ער זאל זיין א מסדר קידושין פאר עפעס א פרייע couple, זיי האבן אנגעהויבן ווערן נענטער צו אידישקייט, און האט ער זיי געזאגט ער איז גרייט צו זיין מסדר קידושין but ער פארלאנגט פארשידענע תנאים. ער האט געזאגט number one, טאמער זיי ווילן חתונה האבן מוז עס זיין, ער זאל זיין דער מסדר קידושין, מוז עס זיין אינגאנצן על פי הלכה. וואס מיינט על פי הלכה? אלץ זאל זיין געטון ווערן בכשרות, זאל זאל מקבל זיין צו היטן טהרת המשפחה, צו לערנען די הלכות פאר די חתונה, און אויך קלאר צו מאכן אז זיי האבן קיינמאל נישט חתונה געהאט פארדעם, ווייל טאמער האבן זיי יא חתונה געהאט פארדעם דארף מען האבן א גט, אז נישט איז דא א שאלה פון ממזרות. so מען האט confirmed יא, די גט איז געווען, ס'איז נישט, זיי האבן קיינמאל נישט חתונה געהאט פריער, און זיי האבן מקבל געווען זיי גייען אלעס היטן, און זיי האבן קיינמאל נישט חתונה געהאט פריער. זיי זענען אהיימגעגאנגען, האט די פרוי אנגערופן די רב אז זי האט זיך געשעמט צו זאגן אין front פון די חתן אז really האט זי חתונה געהאט פאר א קורצע שטיק צייט, ממש פאר א טאג צוויי פארדעם, אבער עס איז נאר געווען ממש פאר א טאג אדער אפאר שעה אפילו, but he was a nasty husband, און די נעקסטע טאג איז זי געגאנגען אין court and they nullified די גאנצע חתונה. האט ער געזאגט אז דאס איז א real problem ווייל האלא, טאמער האסטו געוואוינט לשם אישות איז עס דארף מען האבן א full fledged גט, האט זי געזאגט ס'איז נאר געווען פאר אפאר שעה, מ'האט אויך nullified retroactively די גאנצע חתונה, באט איך קען דיך נישט העלפן, מ'האט עס מבטל און למעשה ביסטו געווען חתונה געהאט, ממילא דארף מען האבן א גט. פיין, זי האט זיך מתגבר געווען, דער רב האט זיך אריינגעמישט, ער איז געגאנגען צו דער ערשטע מאן, מ'האט מסדר געווען א גט, און פיין, געוואלדיג. זאגט דער רב, okay, יעצט מ'האט זיך גע'גט, דארף מען ווארטן 3 חדשים. right? ווייל פון ווען מ'גט זיך ביז מ'קען האבן חתונה, מ'קען חתונה האבן נאכאמאל, דארף מען ווארטן פאר די חתונה 3 חדשים. so זענען זיי געווארן מורא'דיג צעשאסן, זיי האבן געזאגט, וואס הייסט, אונז האבן שוין reserved די hall, מ'האט שוין reserved די music, זיי האבן אפילו גע scheduled א vacation, א honeymoon אין סרי לאנקא, און מיר קענען עס נישט טון. האט ער געזאגט, דו ווילסט האבן על פי תורת משה וישראל, כדת משה וישראל, that's the only way, פארוואס איך זאל זיין דער מסדר קידושין, it's the only way that we're gonna do it. פיין, בלב קשה האבן זיי מסכים געווען, מ'האט אפגעשטופט די חתונה נאך 2 חדשים, ווייל ס'איז שוין געווען איין חודש space anyway, און they cancel די vacation. א שטיק צייט, אפאר טעג נאך די חתונה, ווען די חתונה איז געווען, איז געווען December 2604. Anybody געדענקט וואס איז געווען דעמאלטס? צונאמי אין סרי לאנקא. די האטעל ווי זיי האבן געדארפט זיין was wiped off the face of the earth. דער פאקט דורך דעם וואס זיי האבן געהיטן די תורה, זיי האבן זיך מתגבר געווען און געהיטן די תורה הקדושה, האט דער אייבערשטער זיי געראטעוועט אין דעם זכות. Okay. I thought you were gonna say 9 months later. That's for, that's the fans coined that, איך טאר דאס נישט זאגן, איך קען נישט, ס'איז copyrighted. פרעגט די גמרא, מאי בינייהו, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי וועגן אין רבא? אונז האבן דא געהאט צוויי וועגן אין רבא, די ערשטע וועג איז געווען, באמת ווערן זיי פסול נאר מזמן הזמה ואילך, ווייל ס'איז א חידוש, ואין לך בו אלא משעת חידושו ואילך. די צווייטע מהלך איז געווען, באמת ווערן זיי שוין פסול למפרע פון די אגודת עדות. נאר אלס פסידא דלקוחות האבן חזל מתקן געווען זיי זאלן נישט פסול ווערן נאר מכאן ואילך. זאגט די גמרא, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי וועגן? איכא בינייהו, ס'דא א חילוק צווישן די צוויי, דאסהידו בי תרי בחד. ס'דא צוויי sets פון עדים אויף each פון די צוויי עדים. So עס קומען צוויי מענטשן און זאגן אויף ראובן, דו ביסט געווען מיט אונז יענע טאג, וויאזוי קענסטו עדות זאגן? אויב אזוי, טאמער ס'איז two against one איז נישטא קיין חידוש אז די צווייטע עדים גייען זיין באגלייבט צו פסל'ן די ערשטע. ס'דא צוויי separate עדים against each of the first group, ממילא איז נישטא קיין חידוש. So based אויף די וועג פון רבא שאין לך בו אלא משעת חידושו ואילך, היות דא איז נישטא קיין חידוש גייען זיי זיכער פסול ווערן למפרע. אבער לויט די וועג פון רבא אז ער איז מכשיר ביז די שעת הזמה אלס תקנה פון לקיחות, דא וואלט מען אויך געדארפט מכשיר זיין אלס תקנה דלקיחות. אי נמי נאך א חילוק קען זיין, דפסלינהו בגזלניתא. די צווייטע עדים האבן גע'פסל'ט די first set of עדים דורך דעם וואס זיי האבן עדות געזאגט אז אין תשרי, וואס זיי האבן עדות געזאגט אין תשרי אז אין ניסן האבן זיי גע'גזל'ט. So נישט א טענה פון עמנו הייתם, נאר זיי זענען פסול פון עדות אלס technical reasons. נאר ביי די פאל איז אויך נישט דא קיין חידוש אז מען גייט זיי גלייבן ווייל זיי זענען נישט סותר די original עדות בכלל. זיי זאגן עדות א separate אגודת עדות. די עדים קענען נישט זיין כשר ווייל זיי זענען גזלנים. So based אויף די דעה אז די האסט נאר משעת חידושו ואילך דא איז נישטא קיין חידוש, גייען זיי זיכער פסול ווערן פון ניסן. נאר וואס דען, ס'נאך אלץ דא די תקנות חכמים מכשיר צו זיין ביז מ'וועט וויסן דערוועגן, מ'וועט נישט וויסן וועגן קיין ביזנעס גייט די וועלט אונטערגיין, ממילא גייט מען עס כשר'ן. תוספות און אנדערע ראשונים ווי דער רשב"א, תוספות הרא"ש פרעגן, לכאורה וואלט מען געקענט זאגן נאך א נפקא מינה, לגבי א אגודת עדות וואס האט נישט קיין שייכות מיט געלט, אזוי ווי מען האט געשמועסט לגבי גיטין, קידושין, אנדערע סארט זאכן, אויב זיי זענען כשר ביז די שעת הזמן אלס א תקנת חכמים, אויב אזוי ביי אנדערע עדיות האט מען עס נישט מתקן געווען, מה שאין כן אויב מן התורה זענען זיי נישט פסול נאר משעת הזמה ואילך, גייען זיי למפרע זיין כשר אפילו פאר אנדערע עדות וואס האבן נישט קיין שייכות מיט געלט. אבער זאגט תוספות, די גמרא האט געוואלט אנכאפן א נפקא מינה לגבי געלט שאלות, ממילא האב איך נישט געברענגט די שאלה לגבי דיני אישות. ואמר רבי ירמי' מדיפתא, עבד רב פפא עובדא כוותיה דרבא, רב פפא האט גע'פסק'נט הלכה למעשה אזוי ווי רבא, ער האט געהאט א שאלה פון א עד זומם וואס האט עדות געזאגט א אנדערע עדות נאכדעם וואס מען האט אים מזים געווען, נאכדעם וואס ער האט געזאגט א עדות וואס מען האט אים מזים געווען שפעטער אבער פאר מען האט אים actually מזים געווען, רב פפא האט גע'פסק'נט ער ווערט נאר פסול משעת הזמה ואילך ווייל ער פסק'נט אזוי ווי רבא. מר בר רב אשי אמר, הלכתא כוותיה דאביי, די הלכה איז אזוי ווי אביי אז א עד זומם ווערט נפסל למפרע פון ווען ער האט עדות געזאגט. פירט אויס די גמרא אבער והלכתא כוותיה דאביי די famous גמרא בילקי גם, ס'דא זעקס מאל סתם אזוי ווייסט מען א מחלוקת אביי און רבא גייט מען אלעמאל פסק'נען אזוי ווי רבא, ס'דא זעקס מאל וואס מען פסק'נט אזוי ווי אביי די ראשי תיבות פון ילקי גם. So anywhere else פסק'נט מען אזוי ווי רבא. וואס זענען די זעקס יאוש? די יוד איז יאוש שלא מדעת, א מענטש וואס האט פארלוירן א חפץ וואס האט נישט קיין סימן. א צווייטער מענטש האט עס געפונען, מען ווייסט זיכער דער בעל הבית ווייסט נאכנישט אז ער האט עס פארלוירן, ער ווייסט, ער קען זיך נאכנישט מייאש זיין. אבער יעצט ווען מען האט עס געטראפן, דער בעל הבית האט זיך נישט מייאש געווען. So דאס הייסט יאוש שלא מדעת. לויט אביי הייסט דאס נישט קיין יאוש, אויב אזוי דער מענטש וואס האט עס געטראפן טאר עס נישט נעמען. רבא האלט היות צום סוף גייט ער זיך eventually מייאש זיין, קען ער שוין יעצט נעמען די חפץ. די עין איז עד זומם אם אויב למפרע אדער אם למכאן ולהבא הוא נפסל, דאס איז אונזער מחלוקת דא אין די גמרא. די למד איז לחי, טא מען ווייסט ביי א עירוב דארף זיין א beam וואס האלט די עירוב, ס'דארף זיין א לחי, so די שאלה איז אויב ס'דא דא א beam וואס מ'האט נישט אוועקגעשטעלט לשם עירוב, לאמיר זאגן ס'איז דא געווען פון פריער אדער ס'איז דא דא פאר א צווייטע reason, לויט אביי האט עס א דין אזוי ווי א לחי און ס'גייט מ'גייט מעגן טראגן אין די גאנצע מבוי אין שבת אזוי ווי דו האסט עס אוועקגעשטעלט, רבא האלט טאמער דו האסט עס נישט אוועקגעשטעלט איז עס נישט כשר פאר א לחי. קידושין, די קוף איז קידושין שלא נמסרה לביאה, לאמיר זאגן ס'איז געווען צוויי שוועסטערס, ער געבט each פאר קידושין און ער זאגט, ער זאגט, ער געבט יעדע איינע א מטבע און ער זאגט, איינער פון ענק גייט זיין מקודשת, ער זאגט נישט וועלכע. איז די שאלה איז יעצט דא א ספק קידושין אויף די צוויי שוועסטערס אדער נישט? each פון זיי קען זיין א ספק אחות אשתו, קען זיין זי איז די פרוי און די שוועסטער איז נישט די פרוי, קען זיין די שוועסטער איז די פרוי און זי איז נאר א שוועסטער פון די פרוי. so לויט אביי איז די קידושין תופס און each פון זיי גייט דארפן האבן א גט מספק. רבא האלט היות ער קען נישט וואוינען מיט any פון זיי, אויב אזוי איז די קידושין נישט חל אינגאנצן. די גימל איז גילוי דעת בגיטא, א מאן וואס שיקט א גט צו זיין פרוי, און פאר די גט קומט אן צו זיין פרוי, איז זאגט ער איז ער מודיע פאר די שליח איך וויל נישט די גט. אבער ער האט עס נישט מבטל געווען, ער האט געזאגט איך וויל נישט. לויט אביי קען ער מארגן נוצן די זעלבע גט, די גט איז נאך אלץ כשר, קען נוצן די זעלבע גט, האסט נישט מבטל געווען די גט. רבא זאגט גילוי דעת, האסט מודיע געווען אז דו ווילסט נישט נוצן די גט, זאגט רבא די גט גייט שוין זיין פסול. די מ' איז מומר, טאמער א מענטש וואס עסט נבילות ווייל ער וויל אויפרעגן די אייבערשטער חס ושלום, טאמער ווערט פסול לעדות אדער נישט דאס גייען מיר שוין זעהן אין די גמרא. זאגט די גמרא וואס נאך ווער נאך איז פסול לעדות? מומר אוכל נבילות לתיאבון, א מענטש וואס עסט נבילה פשוט ווייל ער איז א בעל תאווה, נישט ווייל ער איז אויפגערעגט אויף די אייבערשטער, סתם ער וויל, ער enjoy ט א גוט שטיקל, ער איז אין די airport, די ריח נעמט אים איבער זיין נשמה, ער קען זיך נישט איינהאלטן, ער מוז האבן א cheeseburger, ער קען זיך נישט איינהאלטן, דברי הכל פסול, איז יעדע איינער מודה גייט זיין פסול לעדות, היות עס איז עובר אויף א איסור נבילה אלץ הרווחת ממון, ווייל מען נעמט אן נבילה איז סאך גרינגער צו טרעפן און ס'איז סאך ביליגער, אויב אזוי since it's a monetary issue איז עס אזוי ווי א עבירה, איז א רשע מחמת חמס אזוי ווי וועגן געלט זאכן, ממילא איז ער פסול לעדות. אויב ער עסט נבילות נאר להכעיס, ווייל ס'איז די זעלבע פרייז, כשר און נישט כשר די זעלבע פרייז, עסט נבילה אפילו ווען די כשר'ע פלייש איז just as available. ער וויל פשוט אויפרעגן די אייבערשטער, ער גייט אפטון די וועלט, אביי אמר, אביי זאגט פסול ער איז פסול לעדות, ורבא אמר, רבא זאגט כשר ער גייט זיין כשר לעדות. און די גמרא איז מסביר די סברות פון ביידע שיטות. אביי אמר, אביי זאגט פסול ער איז פסול לעדות, דהוה ליה רשע, למעשה ער איז עובר איסור דאורייתא, הייסט ער א רשע, ורחמנא אמר די תורה האט געזאגט אל תשת ידך עם רשע להיות עד חמס, און חזל האבן געדרשנט די פסוק כאילו ס'וואלט געשטאנען אל תשת רשע עד, נעם נישט קיין רשע צו זיין עד, אויב אזוי אויב ער עסט טריפות, אפילו ס'האט נישט קיין שייכות מיט קיין געלט, איז ער נישט כשר פאר א עדות. ורבא אמר רבא זאגט ער איז כשר פאר עדות, ווייל רשע דחמס בעינן, די תורה האט געזאגט מ'זאל נישט נעמען א רשע פאר עדות, רעדט מען וועגן א רשע דחמס דווקא פון געלט זאכן, א גזלן און something similar, וואס ער קען זיך נישט איינהאלטן די נסיון אלץ הרווחת ממון, אבער נישט any אנדערע עבירה, any אנדערע עבירה גייט אים נישט פסל'ן פון אגודת עדות. אבער מ'זעט דא אז איינער וואס וויל אויפרעגן די אייבערשטער רחמנא לצלן דורך א עבירה, במושכל ראשון sound עס ווי ער איז דער גרעסטער כופר, ער רעגט אויף די אייבערשטער, ער איז א כופר ממש, אבער ס'דא א ספר פון ר' מרדכי פאגראמאנסקי, ר' מרדכי פאגראמאנסקי איז געווען א גדול בישראל, א ריזיגער תלמיד חכם, ער איז נפטר געווארן יונגערהייט אין די forties דאכצעמער, אן קיין קינדער. זיין רעבעצן האט חתונה געהאט מיט די סאסובער רבי, דער סאסובער רבי פון מאנסי, דער סאסובער רבי פון ארץ ישראל, ס'איז דא ר' משה טייטלבוים, דער ארוינים'ס רב אין ירושלים, ס'זענען די דריי זין, זיי זענען קינדער פון די פון די אלמנה פון ר' מרדכי פאגראמאנסקי, ער איז געווען גאר א גרויסער איד, האט ער דערציילט, ער איז געווען אין די געטא, אין די קאוונע געטא. האט זיך באהאלטן אין א בונקער, און איינע פון די טעג פאר פסח האט מען געכאפט די קינדער, ס'איז געווען א קינדער אקציע, מען האט אוועק געכאפט די קינדער, so ר' מרדכי האט נישט געזען וואס טוט זיך ווייל ער איז געווען באהאלטן אין די בונקער, ער איז ארויסגעקומען, די סכנה איז אריבער, איז ארויסגעקומען פרעגט ער וואס איז געווען, how did די עולם respond, האט מען אים דערציילט אז אסאך, א גרויסע עולם האט ארויסגעווארפן זייערע מצות, ס'איז געווען גלייך פאר פסח, זיי האבן ארויסגעווארפן די מצות מיט רוב כעס און מרוב שברון לב האבן זיי ארויסגעווארפן די מצות אין די גאסן ס'זאל צוטרויטן ווערן. האט ר' מרדכי איז מורא'דיג נתפעל געווארן האט געזאגט, געבטס א קוק וויפיל אמונה ליגט דא אין דעם. טאמער וואלטן זיי נישט געגלייבט אין די אייבערשטער וואלטן זיי נישט געווארפן קיין מצות, וואלטן זיי געווארפן די couch, וואלטן זיי געווארפן די בענקלעך, וואלטן זיי געווארפן די טישן. די פאקט אז זיי גלייבן אין א באשעפער האבן זיי געווארפן די מצות, נעבעך זיי האבן זיך נישט, זיי זענען באליידיגט, זיי זענען צובראכן, זיי קענען זיך נישט control ן, האבן זיי גענומען עפעס וואס גייט אים באדערן, האבן זיי גענומען די מצה און דאס האבן זיי שופך כעס געווען על מצות אינדרויסן, על מצות ואבנים. קומט אויס באמת זיך אויפצופירן מיט כעס און ביטערקייט און ממריד צו זיין against די אייבערשטער איז באמת די גרעסטע הכרה אז ס'דא א בורא עולם, ווען א מענטש טוט א עבירה ער איז א atheist, יא ער גייט נישט מאכן קידוש, טאמער דו ביסט א atheist וואס גייט דיך אן צו מאכן קידוש, וואס גייט דיך אן לחם משנה, what do you care, אלא מאי דו גלייבסט ס'דא א באשעפער, דו ביסט צובראכן, דו ביסט אויפגערעגט, דו פירסט א דין ודברים, דו פירסט א חשבון, okay דאס איז deep down קען מען טרעפן אז דא ליגט באמת גרויסע אמונה. גמרא מיתיבי איך דיר פרעגן א קשיא אויף רבא פון א ברייתא. שטייט אין פסוק אל תשת ידך עם רשע להיות עד חמס, האט מען געדרשנט, אל תשת רשע עד, נעם נישט קיין רשע פאר א עדות, און אויך אל תשת חמס עד, ווער איז דער חמס? אל אלו גזלנין ומועלין בשבועות, די צוויי וואס זענען אסור די פון די צוויי לימודים, anybody וואס איז א גזלן אדער anybody וואס איז מיקל אין שווערן זענען פסול'ע עדות. now, מועלין בשבועות האבן מיר יעצט געשריבן מיט א לשון רבים, מועלין בשבועות. מאי לאו, וואס הייסט די לשון רבים פון שבועות? אחד שבועת שוא אז ער שווערט אז דער טיש איז א שטיינערנער טיש און ס'איז א שטיינערנער טיש איז סתם אבי געשוואוירן, ואחד שבועת ממון דאס הייסט א שבועת שקר, ביידע זענען פסול לעדות. אבער זעהן מיר אז אפילו איינער שווערט א שבועת שוא איז אויך פסול לעדות, נאר א שבועת שוא האט נישט קיין שייכות מיט קיין געלט, עס איז זיכער נישט קיין רשע חמס, איז שווער אויף רבא, רבא האט געזאגט דווקא א געלט עבירה, איז גמרא לא, אידי ואידי ביידע די לשון רבים פון די ברייתא רעדט זיך וועגן שבועת ממון, ער איז נחשד געווארן עדות צו זאגן פאלש וועגן געלט זאכן. איי מאי שבועות א לשון רבים מיינט ער שבועות דעלמא, ס'דא עטליכע סארטן שבועות וואס מ'קען שווערן וועגן געלט, ס'מיינט נישט דווקא אלע סארטן שבועות נאר מ'רעדט אלץ פון שבועות פון געלט, אבער איינס קען זיין א כופר הכל, א מודה במקצת, whatever it should be, ס'דא אנדערע סארט שבועות פון געלט זאכן, multiple סארטן שבועות. מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא אויף אביי, די זעלבע דרש אל תשת ידך עם רשע להיות עד חמס האט מען געדרשנט אל תשת רשע עד, אל תשת חמס עד. עדי גזלנין און מלווה בריבית אז זיי זענען פסול עדות צו זאגן, איז משמע פון די ברייתא דווקא גזלנים און מלווה בריבית וואס זיי זענען זייער עבירה איז גע base ט אויף געלט עבירות, אדער anybody else וואס האט געטון א געלט עבירה. אבער איינער וואס עסט נבילות וטריפות ווייל ער וויל אויפרעגן די אייבערשטער וואס האט נישט קיין שייכות מיט קיין געלט זאכן, איז לכאורה גייט נישט זיין פסול לעדות. אויב אזוי תיובתא דאביי, תיובתא, שאך מאט, מ'האט אפגעפרעגט א ברייתא נישט אזוי ווי אביי, מ'זעט אז אפילו עבירות וואס האבן נישט קיין שייכות צו געלט זאכן זענען אויכעט פסול. סאו מ'זעט אז איינער וואס עסט נבילות וואס איז נישט וועגן געלט זאכן גייט נישט ווערן פסול, תיובתא דאביי. זאגט די גמרא לכאורה די מחלוקת צווישן אביי און רבא איז א מחלוקת פון תנאים, נימא כתנאי, זאל מען זאגן לכאורה אז עס איז א מחלוקת פון תנאים, ווייל אונז האבן געלערנט אין א ברייתא עד זומם פסול לכל התורה כולה, א עדות וואס מען האט מזים געווען איז פסול פאר any עדות no matter what it is, דברי ר' מאיר, ר' מאיר האלט אפילו מען האט מזים געווען אויף א געלט עבירה גייט עס זיין פסול אפילו אויף דיני נפשות, ווייל איינער וואס איז נחשד געווארן מיט עדות אפילו ס'איז פאר א לייכטע זאך נאר געלט זאכן איז ער אויך נחשד פאר הארבערע זאכן. רבי יוסי אומר במה דברים אמורים אז עס פסול לכל התורה כולה, דווקא שהוזם בדיני נפשות מ'האט אים מזים געווען אויף גאר א הארבע עבירות, ער איז געווען גרייט אז יענער זאל געהארגעט ווערן אויף א פאלשע פאלשע הגדת עדות, אויב אזוי איז ער נחשד אפילו אויף לייכטע זאכן אויכעט, אפילו פאר געלט זאכן. אבל הוזם בממונות, אויב מ'האט אים מזים געווען נאר אויף געלט זאכן וואס איז way lighter, כשר לדיני נפשות ווייל ער איז נאכנישט נחשד געווארן פאר הארבע זאכן. אויב אזוי, נימא אביי כר' מאיר ורבא כר' יוסי, לכאורה זייער מחלוקת איז א מחלוקת פון תנאים. זאגט די גמרא דאס איז קלאר אביי כר' מאיר, אביי מוז האלטן אזוי ווי ר' מאיר, דאמר וואס ער האלט אמרינן מקולא לחומרא, אז היות ער איז נחשד געווארן אויף געלט זאכן איז ער אויך נחשד געווארן פאר דיני נפשות, און אזוי זאגט אביי אז איינער וואס איז האט עובר געווען אויף איסור נבילה ווייל ער וויל אויפרעגן די אייבערשטער איז אויך נחשד געווארן עדות צו זאגן פאלשערהייט אויף דינים שבין אדם לחבירו ביי דיני ממונות, even though שקר איז הארבער פון נבילה, ווייל איינער וואס זאגט עדות שקר ביי בין אדם לחבירו טוט ער צוויי חלקים אין די עבירה, סיי איז רע לשמים סיי איז רע לבריות, מה שאין כן די אוכל נבילה סך הכל רעגט ער אויף די אייבערשטער, קיינער קיין humans ווערן נישט affected. ורבא דאמר כרבי יוסי, לכאורה גייען מיר זאגן אז רבא האלט אזוי ווי רבי יוסי, דאמר וואס ער האלט, מחומרא לקולא אמרינן, דווקא ווייל ער איז נחשד געווארן פאר א הארבע זאך, לאמיר זאגן פאר דיני נפשות, איז ער אויך נחשד פאר א לייכטע זאך דיני ממונות. אבער מקולא לחומרא לא אמרינן, מען גייט נישט זאגן ווייל ער איז נחשד געווארן פאר א לייכטע זאך, פאר געלט זאכן זאל ער אויך נחשד ווערן פאר אנדערע זאכן, ממילא איינער וואס עסט נבילות ווייל ער וויל אויפרעגן די אייבערשטער, דאס איז א לייכטערע זאך ווייל ס'איז נאר שלעכט פארן אייבערשטן, איז נישט נחשד פאר פאר עדות שקר לגבי געלט זאכן וואס איז סאך הארבער ווייל ס'איז אויכעט א עבירה לבריות, ער בא'עוול'ט אויך זיין חבר. זאגט די גמרא לא ס'איז נישט קיין ראיה די צוויי מחלוקת'ן זענען תלוי איינס אין צווייטן ווייל איך קען דיר זאגן אליבא דרבי יוסי כולי עלמא לא פליגי לויט רבי יוסי איז יעדע איינער מודה אפילו אביי אז איינער וואס איז נחשד געווארן פאר א לייכטע זאך איז נישט נחשד געווארן פאר א הארבע זאך און אביי וואס זאגט אז איינער וואס עסט נבילות ווייל ער וויל אויפרעגן די אייבערשטער איז פסול לעדות האט עס זיכער נישט געזאגט לויט רבי יוסי, ווייל רבי יוסי האלט אפילו איינער וואס איז נחשד אויף געלט even though ס'איז הארב ווייל ס'איז רע לשמים ורע לבריות ווערט ער נישט וועגן דעם נפסל לעדות צו זאגן פאר נפשות וואס איז סאך הארבער, אויב אזוי איז זיכער איינער וואס עסט נבילות ווייל ער וויל אויפרעגן די אייבערשטער גייט זיכער נישט פסול ווערן פאר געלט עבירות, קומט אויס אביי וואס האלט אז איינער וואס עסט נבילות ווערט להכעיס, ווערט נפסל פאר עדות ממון, גייט זיכער נישט קענען האלטן אזוי ווי ר' יוסי, כ'גיי מוזן זאגן ער האלט אזוי ווי ר' מאיר, און דאס איז זיכער מ'גייט מוזן זאגן אז ר' מאיר און ר' יוסי קריגן זיך אין דער שאלה, כ'גיי זאגן אביי סך הכל האלט אזוי ווי ר' מאיר. כי פליגי, וואס דען איז די שאלה? אליבא דר' מאיר. לויט ר' מאיר, אביי כר' מאיר. דאס איז קלאר אביי מוז האלטן אזוי ווי ר' מאיר אז איינער וואס איז נחשד געווארן פאר א לייכטע זאך איז נחשד אפילו פאר א הארבע זאך און ממילא איינער וואס עסט נבילות ווייל ער וויל אויפרעגן די אייבערשטער איז exclusively ער פירט יעצט א מערכה against די אייבערשטער חס ושלום איז פסול אויכעט פאר עדות ממון even though ס'איז הארבער ווייל ס'איז אויכעט רע לבריות. אבער ורבא רבא גיי איך זאגן עד כאן לא קאמר ר' מאיר התם אז איינער וואס איז נחשד געווארן פאר א לייכטע זאך איז נחשד אויך פאר א הארבע זאך, אלא נאר לגבי עד זומם דממון, נאר לגבי א עד זומם פון געלט, דרע לשמים ורע לבריות, און ממילא איז עובר אויף ביידע, איז ער נחשד אויך אויף נפשות. אבל הכא לגבי דער וואס עסט נבילות ווייל ער וויל אויפרעגן די אייבערשטער, די איינציגסטע וואס ער בא'עוול'ט דרע לשמים, נאר כלפי שמיא, ואין רע לבריות ער affect נישט קיינעם, לא קען זיין איז נישט נחשד געווארן וועגן דעם עדות צו זאגן פאלשהייט אויף געלט, צו זיין סיי רע לשמים און סיי רע לבריות. so לויט רבא איז דער דין פון אוכל נבילות להכעיס תלוי, נישט תלוי אין די מחלוקת פון ר' מאיר און ר' יוסי, נאר ער קען זאגן זיינע ווערטער סיי לויט ר' מאיר סיי לויט ר' יוסי. so לאמיר עס זאגן אויף אידיש. ס'איז דא דריי מדריגות אין די חומרא פון עדות. לאמיר גיין מן הקל אל החמור. די ערשטע זאך איז אוכל נבילות להכעיס. וועם בא'עוול'ט ער? נאר דער אייבערשטער, רק רע לשמים. נאר מיט טעות מעיד שקר בדיני ממון, איז דא צוויי זאכן, א לייכטערע, ס'איז רע לשמים, אבער ס'איז רע לבריות, אבער נישט אזוי שלעכט. נאר ביי דיני ממונות איז ער נחשד, נישט אויף נפשות. דער הארבסטע איז איינער וואס איז מעיד עדות שקר לגבי נפשות, דאס הייסט ער ווייסט אז דורך זיין הגדת עדות גייט בית דין הרג'נען יענעם מענטש, אויב אזוי איז ער רע לשמים ולבריות אפילו צו הרג'נען מענטשן וואס זענען completely innocent. so דאס איז פשוט א בעל עבירה פון שלב ג', level number three, אויף נפשות איז זיכער פסול פאר אלע אנדערע זאכן, סיי לממון און סיי פאר סתם any הגדת עדות. now פון level B to level number three, דאס הייסט פון. כ'הער נישט. מ'וועט באלד זען. איין second, איין second, איין second. פון level B to three, דאס הייסט פון עדות שקר לגבי געלט וואס איז סיי רע לשמים און סיי רע לבריות, איז א מחלוקת צווישן ר' מאיר און ר' יוסי טאמער ער גייט אויך זיין פסול לגבי נפשות. נאר צווישן שלב one, צווישן נאר אויפצורעגן די אייבערשטער נישט קיין מענטשן, צו שלב B, צו שלב ב', וואס איז עדות שקר בממון וואס איז בא'עוול'ט סיי מענטשן און סיי די אייבערשטער, איז אביי האלט עס פסול, רבא האלט עס כשר לכולי עלמא. זאגט אבער די גמרא והלכתא כאביי, די הלכה גייט זיין כוותיה דאביי, אז אפילו איינער וואס עסט נבילות להכעיס גייט אויך זיין פסול לעדות. האקט די גמרא אריין, פארשטיי נישט והא תוס', מען האט דאך אפגעפרעגט אביי פון א ברייתא, די ברייתא פסל'ט דווקא גזלנים און מלוה ריבית, איז ווייל ס'איז געלט זאכן איז משמע אז אוכל נבילות זענען כשר עדות צו זאגן. זאגט די גמרא די ברייתא ההיא רבי יוסי דאס גייט אזוי ווי רבי יוסי וואס פסל'ט נישט מקל לחמור, אביי האלט אזוי ווי רבי מאיר וואס דינגט זיך אויף אים און מילא פרעג נישט קיין קשיא פון א ברייתא, דו האסט א ברייתא? ער האט רבי יוסי האט א תנא וואס האלט אזוי ווי אים equally qualified אזוי ווי די ברייתא. פרעגט די גמרא ותיהוי נמי רבי יוסי אפילו דו גייסט זאגן אז די ברייתא גייט אזוי ווי רבי יוסי נאך אלץ שווער ווייל ס'דא א כלל ר' מאיר ורבי יוסי הלכה כרבי יוסי so וויאזוי קען מען פסק'נען אזוי ווי אביי וואס האלט אזוי ווי ר' מאיר? זאגט די גמרא שאני התם לגבי די מחלוקת איז אנדערש, די הלכה גייט זיין אזוי ווי ר' מאיר, even though ס'איז against די רעגולער כלל, דסתם לן תנא אונז האבן א סתם משנה כר' מאיר און די הלכה איז אזוי ווי א סתם משנה, ממילא פאר דעם פסק'נט מען אזוי ווי אביי. so והיכא סתם לן, ווי האסטו א סתם משנה וואס פסק'נט אזוי ווי ר' מאיר? כי הא דבר חמא, ס'איז געווען א מעשה מיט בר חמא, קטל נפשיה האט געהארגעט א מענטש. אמר ליה ריש גלותא לרב אבא בר יעקב, האט ריש גלותא געזאגט צו רב אבא בר יעקב, פוק עיין בה, גיי אריין, investigate די מעשה, טאמער ער האט טאקע געהארגעט טאמער איז חייב מיתה אדער נישט, טאמער האט ער יא געהארגעט, קען ער אונז נישט הרג'נען, ווייל מען האט דעמאלטס שוין נישט געגעבן קיין capital punishments. אי ודאי קטל, טאמער ביסטו זיכער אז ער האט טאקע געהארגעט, לחיוהו לעיניה, ס'דא פארשידענע וועגן די ראשונים, אדער גייט מען לייגן אין חרם, אדער גייט מען אויסהאקן די אויגן, ווייל punishments, קנסות האט מען געקענט געבן. capital punishments האבן זיי נישט געקענט געבן, אויב אזוי האט ריש גלותא אים געזאגט, רבי אבא בר יעקב you appointed א special counsel, דא א special investigative report, investigate אויב ער האט עס למעשה געטון. אתו תרי סהדי, זענען געקומען, האט ער תרי סהדי אסהידו ביה דודאי קטל, זענען געקומען צוויי עדים אז דער מענטש דער בר חמא האט טאקע געהארגעט, אויב אזוי דארף מען אים מעניש זיין. אזל איהו איז בר חמא געגאנגען אין his defense, אייתי תרי סהדי האט ער געברענגט צוויי עדים, אסהידו ביה בחד מהנך, צוויי עדים האבן געזאגט אויף, לאמיר זאגן די צוויי עדות האבן געזאגט האבן געהייסן ראובן און שמעון, האט ער געברענגט צוויי עדות אז ראובן, חד אמר, איינער האט געזאגט קמי דידי גנב קבא דחישלא, אין front פון מיר האט ער גע'גנב'עט א קב שעורים, א measurement פון גערשטן, וחד אמר, איינער האט געזאגט קמי דידי גנב האט ער גע'גנב'עט כתא דבירתא, דאס איז די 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 holster פון די שווערד לאמיר עס רופן. so even though זיי זאגן עדות אויף אנדערע זאכן, but ביידע פון זיי האבן געזאגט אז די עדים די עד איז נחשד געווארן אויף דיני ממונות. כ"ז עמוד ב'. אמר ליה האט רבי אבא בר יעקב געזאגט צו. אויף איינע פון זיי, די הגדת עדות איז בטל, מ'גייט אים שוין נישט הרג'נען. ווייטער אויב ס'נאר דא איין עד אחד גייט מען נישט הרג'נען. אמר ליה האט רבי אבא בר יעקב געזאגט צו בר חמא, מאי דעתך, וואס ווילסטו דא עדות זאגן, ברענגסט עדים אז די עדות האט גע'גנב'עט, דו ווילסט פסל'ן די עדות כר' מאיר, און ר' מאיר האלט אז איינער וואס איז נחשד געווארן אויף געלט איז פסול אויף עדות נפשות, אונז זעמיר דאך עוסק וועגן עדות נפשות, ווילסטו זאגן ווייל דער מענטש האט גע'גנב'עט, אויב אזוי קען ער נישט עדות זאגן אויף נפשות. ר' מאיר ור' יוסי הלכה כר' יוסי, ור' יוסי, ר' יוסי זאגט דאך, הוזם, הוא אומר, ער זאגט, הוזם בדיני ממונות כשר לדיני נפשות, אויב אזוי even though דו האסט געברענגט עדות אז ער האט גע'גנב'עט, ווערט ער נישט וועגן דעם פסול פאר דיני נפשות, דארף מען דיך ווייטער קנס'ענען. אמר ליה רב פפא, האט רב פפא געזאגט צו רב אבא בר יעקב, הני מילי, דאס איז געזאגט געווארן טאקע מען פסק'נט אזוי ווי רבי יוסי, נאר היכא דלא סתם לן תנא כרבי מאיר, דווקא ווי עס איז נישטא קיין סתם משנה אזוי ווי רבי מאיר, אבער הכא סתם לן תנא כרבי מאיר, אונז האבן א סתם משנה אזוי ווי רבי מאיר, די הלכה איז אזוי ווי א סתם משנה, וואס? איז דאך געווען א זמן א זמן וואס מ'האט נישט געהארגעט, ער האט טאקע דן געווען, ער האט טאקע געקומען עדות זאגן אויף נפשות, אבער זיי נישט קומען הרג'נען די חכמים. קארעקט, אבער כלפי שמיא האט א דין ווי א הורג, right? so מ'גייט אים קנס'נען, מ'רופט עס אן דיני נפשות, ווייל למעשה גייט מען אים קנס'נען אסאך מער ווי מ'וואלט געקנס'עט anything else. לאמיר זאגן מ'גייט מיט די מהלך פון אויסשטעכן די אויגן איז עס נאר נישט ווייל ער האט געגנב'עט געלט, ס'איז נאר געווען ווייל דיני נפשות. יא, א בלינדע איז נחשב כמת. סימן נ נחשב כמת. יא, זאגט די גמרא ממאי, ווי זעהסטו דא אז די תנא האט סותם געווען א סתם משנה אזוי ווי ר' מאיר? אילימא מהא דתנן עסט וועלן זאגן from the following משנה מסכת נדה. שטייט אין מסכת נדה דף מ ט עמוד ב', כל הראוי לדון, לאמיר מדייק זיין, דער וואס איז qualified צו פסק'נען דיני נפשות, if אויב ער האט א certification, ער האט א license, איך קען פסק'נען דיני נפשות, אויב אזוי איז זיכער ראוי לדון דיני ממונות, איז זיכער אז מען גייט ער קען פסק'נען דיני ממונות. so מני, ווי וועם גייט דער משנה? אילימא רבי יוסי, וועסטו וועלן זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי יוסי, הא איכא עד זומם דממון דכשר לדיני נפשות ופסול לדיני ממונות, אונז ווייס מען א עד וואס מען האט מזים געווען אויף א דין ממון, עס כשר זיך מצרף צו זיין פאר א בית דין פאר דיני נפשות, און מען זעט עס פסול לגבי דיני ממונות, און לויט די שיטה וואס האלט אז יעדע נחשד פאר דיני נפשות קען פסק'ן דיני ממונות איז לכאורה נישט ריכטיג. אלא לאו גייסטו מוזן זאגן ר' מאיר, ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר וואס ער האלט אז א נחשד לממון איז פסול אפילו פאר נפשות, אויב אזוי איז נישטא איינער וואס וואס כשר'ט דיני נפשות און זאל זיין פסול פאר דיני ממונות, פארדעם זאגט די משנה א כלל אז יעדע איינער וואס ראוי צו פסק'ן דיני נפשות איז זיכער ראוי פאר דיני ממונות. זאגט די גמרא ממאי, וויאזוי ווייסטו אז די משנה רעדט זיך וועגן איינער וואס איז נחשד געווערן נחשד געווארן פאר א עבירה? קען זיין איז א technical issue פארוואס ער איז נישט qualified, דילמא בפסולי יוחסין קאי, קען זיין מען רעדט דא וועגן מענטשן וואס זענען נישט qualified אלס זייער יחוס, ווייל ביי דיני נפשות לערנט מען ארויס פון פסוקים ס'מוז זיין דווקא מיוחס, מיוחס'דיגע מענטשן, א ממזר אדער א גר איז נישט qualified צו קענען פסק'נען דיני נפשות. דיני ממונות קענען זיי טאקע פסק'נען, אבער פון א פסוק לערנט מען ארויס דיני נפשות קענען זיי נישט פסק'נען. און די משנה זאגט אז יעדער מענטש וואס אלס זיין יחוס, in other words איז א כשר קינד, קען ער פסק'נען דיני נפשות, קען ער אויך פסק'נען דיני ממונות. אויב אזוי גייט מען מוזן זאגן די משנה רעדט זיך וועגן פסולים, פסולים מיינט פגם משפחה. דאי לא תימא הכי טאמער דו גייסט נישט זאגן אז ס'רעדט זיך וועגן פגם משפחה, נאר מ'רעדט וועגן עוברי עבירה, אויב אזוי סיפא, די end פון די משנה דקתני אונז האבן געלערנט, יש ראוי לדון דיני ממונות, ס'דא מענטשן וואס זענען qualified צו פסק'נען חושן משפט שאלות, ואין ראוי לדון דיני נפשות, זיי קענען נישט פסק'נען קיין הרג'נען. אמאי, לכאורה, אמאי אינו ראוי, פארוואס זאל מען נישט קענען פסק'נען דיני נפשות און יא זיין qualified לגבי דיני ממונות? גייסטו מיר מוזן זאגן ווייל דאיתזם בדיני נפשות, מען האט אים מזים געווען לגבי א שאלה פון הרג'נען, איז ראוי לדון דיני ממונות, גייסטו מיר זאגן ער איז qualified צו פסק'נען דיני ממונות, וויאזוי קען עס זיין? והא דברי הכל, יעדע איינער האלט אז איינער וואס איז נחשד געווארן פאר פאלשע עדות פאר נפשות, פסול איז פסול פאר ממונות. אלא נאר וואס גייסטו מיר מוזן מחלק זיין פארוואס איז ער נישט qualified פאר דיני נפשות, ווייל בפסול יוחסין קאי, א גר א ממזר וואס זיי זענען כשר פאר דיני ממונות, אבער זיי זענען פסול פאר דיני נפשות. אויב אזוי הכא נמי דרישא גיי איך אויך זאגן בפסול יוחסין קאי, מען רעדט נישט וועגן א נחשד פאר א עבירה, נאר ס'דא א technical difficulty, ער קען נישט פסק'נען ווייל ער איז נישט קיין די royal blood, ממילא האבן מיר נישט קיין סתם משנה אזוי ווי ר' מאיר. אלא זאגט די גמרא, הכא קסתם לן תנא, דא אין די משנה גייט מען ווייזן אז מען פסק'נט אזוי ווי ר' מאיר, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה אין מסכת ראש השנה, אלו הן הפסולים, דאס זענען די מענטשן וואס זענען פסול, המשחק, similar צו אונזער משנה, המשחק בקוביא די וואס געמבלען, אדער די cubes, מלווה בריבית, ומפריחי יונים, ושוכרי שביעית והעבדים. now די ערשטע פיר זענען פסול ווייל זיי זענען נחשד עדות זאגן פאלשהייט ווען ס'קומט צו געלט. א עבד איז פסול אלץ א גזירת הכתוב א separate איסור. זאגט די משנה זה הכלל, דאס איז די כלל. כל עדות שאין האשה כשרה לה, any אגודת עדות וואס א פרוי איז נישט qualified צו זאגן עדות, אף הן אין כשרין לה זענען זיי אויך נישט כשר. ס'דא זאכן וואס א פרוי איז יא כשר, לגבי דיני אישות איז א פרוי באגלייבט. אבער לכאורה מני, ווי וועם גייט די משנה? אילימא רבי יוסי, וועסטו וועלן זאגן ס'גייט אזוי ווי רבי יוסי, והא איכא עדות בדיני נפשות, ס'דא א אגודת עדות פון דיני נפשות, שאין האשה כשרה לה, א פרוי איז נישט qualified, והן, די משחק בקוביא, וואס די אלע אנדערע וואס מ'האט אויסגערעכנט חוץ די עבד, וואס אלע פון זיי זענען פסול לממונות אלס אלס געלט זאכן, אבער פאר דיני נפשות כשרין לה. אלא לאו גייסטו מוזן זאגן ס'קען נישט זיין ר' יוסי, נאר ס'איז ר' מאיר וואס ער האלט איינער וואס איז נכשל אויף ממון איז פסול אויף ממונות אויף נפשות as well, ממילא די אלע וואס זענען פסול אין די משנה זענען אויך פסול פאר נפשות. אויב אזוי די כלל פון די משנה אז א עדות אשה איז פסול איז זענען די אויך פסול גייט שטימען לויט ר' מאיר. קומט אויס די הלכה איז אזוי ווי ר' מאיר אז אפילו איינער וואס איז נחשד געווארן נאר אויף געלט איז אויך פסול פאר דיני נפשות. so די עדים וואס האבן עדות געזאגט אויף בר חמא אז ער האט געהארגעט א מענטש פון ישראל און ס'איז קלאר געווארן אז זיי זענען גנבים, זענען זיי נישט באגלייבט צו פסק'ן צו עדות זאגן אויף דיני נפשות against בר חמא, so בר חמא האט נישט קיין דין אזוי ווי רוצח. so he basically saved בר חמא's back, or his eyes, פון ווערן אויסגעשטאכן. זאגט די גמרא קם בר חמא איז געווען אזוי emotional, נשקיה אכרעיה געקושט רב פפא אויף די פיס, וקבליה לכרגיה דכולא שני, ער האט מקבל געווען צו צאלן זיין taxes, אויב האט ער געוואוינט אין מאנסי איז די property taxes געווען גאר הויך, was a real savings, ער האט אים געהאלפן, ער האט זיך אונטערגענומען צו צאלן זיין שכר לימוד לאמיר עס רופן היינטיגע צייטן, די טייערסטע זאך וואס איז נאר דא, זיין mortgage whatever איז, ער גייט קער נעמען פון זיינע taxes, די ראשונים זענען busy, לכאורה ס'דא א דין איסור פון שוחד אפילו אויף שפעטער, bribes אפילו נאך די פסק, וויאזוי האט ער עס געמעגט געבן? so דער וואס האט עקסטרע צייט, be my guest. נאר די משנה ביז אהער האט דערמאנט אויף זיין נאמען. להלכה ולא למעשה. למעשה ולא להלכה. יא. so די משנה האט דערמאנט אז קרובים אדער פסילים קענען נישט עדות זאגן, קענען נישט פסק'נען. so ביז יעצט האט מען געלערנט וועגן די פסילים, יעצט גייט מען רעדן וועגן וועלכע קרובים. so I'm gonna need your help, support me, help me out, ס'וועט זיין זייער א געשמאקע משנה. ואלו הן הקרובים, די קרובים זענען פסול צו עדות זאגן אדער צו פסק'נען, אחיו, זייער simple, א ברודער. ואחי אביו, זיין טאטע'ס ברודער וואלט מען גערופן אויף אידיש א פעטער. ואחי אמו, זיין מאמע'ס ברודער אויף אידיש א פעטער. בעל אחותו, זיין א שוואגער, so שוואגער און שוואגער איז צוויי אנדערע זאכן, right? אין לעיקוואד איז two different things, so בעל אחותו, די מאן פון זיין שוועסטער, ובעל אחות אביו, זיין טאטע'ס שוועסטער'ס מאן איז זיין פעטער, ווייטער א פעטער. ניין, דאס איז זייער simple, לאמיר גיין איינס אויף אמאל, דו נעמסט די גאנצע משנה ווערן צומישט. it's א פעטער through marriage, so בעל אחות אביו, די טאטע'ס שוועסטער'ס מאן. how about בעל אחות אמו, זיין מאמע'ס שוועסטער'ס מאן איז ווייטער זיין זיין פעטער. געוואלדיג. בעל אמו, האבן זיי די טאטע איז אוועק, די מאמע האט נאכאמאל חתונה געהאט, זיין שטיף טאטע. וחמיו, זיין שווער. וגיסו, נאכאמאל זיין שוואגער. so רש"י זאגט, א שוואגער קען זיין איינס פון דריי. א שוואגער קען זיין דיין שוועסטער'ס, דיין ווייב'ס, נאכאמאל, א שוואגער קען זיין, please האלט מיר צו, דיין שוועסטער'ס מאן איז one. די צווייטע קען זיין דיין ווייב'ס ברודער. the furthest one, ווייב'ס שוועסטער'ס מאן. so רש"י זאגט, דאס איז די furthest one. גיסו גייט מיינען דיין ווייב'ס שוועסטער'ס מאן, דאס איז די ווייטסטע שוואגער וואס קען זיין, איז אויכעט פסול. די אלע זענען פסול, נישט נאר זיי אליינס, נאר הן די אלע וואס מ'האט אויסגערעכנט, ובניהן זייערע זין, וחתניהן זייערע איידעמער, זייערע טעכטער'ס מענער זענען אויכעט נישט qualified. so און לאמיר געדענקען דער כלל, any פלאץ ווי א פעטער איז אסור, איז א nephew אויכעט אסור. ס'גייט ביידע וועגן, goes up and it goes down. so if you're disqualified, it goes upwards or it could go. לאמיר זעהן, דו קענסט נישט זיך פארקוקן און נאכדעם דא אריינרעדן. סטעפאנסקי זאגט אז דער וואס קומט צו די נאכט שיעור קען נישט קומען צו די בייטאג שיעור. סלאפי, קענסט קומען, קענסט אבער נישט אריינרעדן. איך לאז דיך קומען, איך האב נישט קיין פראבלעם, דו קוקסט דיר פאר, דו האסט צייט צו לערנען א גאנצן טאג, כל הכבוד. אבער דא, יא, וחרגו, א שטיפקינד. It's a refresher. so וחרגו, but אז מען טוט איינס אויף אמאל it should be no issue. וחרגו, וואס מיינט חרגו? א step child. וואס מיינט א step child? ראובן האט חתונה געהאט מיט מיט רחל, און רחל האט מיטגעברענגט א קינד פון א previous marriage. אבער דא איז אביסל אנדערש. ביז יעצט האט מען געלערנט אז זייערע קינדער, זין און איידעמער זענען אויך אסור. ווען ס'קומט צו א שטיף קינד, לבדו, נאר ער אליינס, נישט זיין זון און נישט זיין איידעם, גייען ווערן אסור. so דווקא זיי אליינס. אמר רבי יוסי, ס'איז טאקע זייער א פיינע משנה, אבער זו משנת רבי עקיבא, דאס איז די הלכה וואס די משנה וואס רבי עקיבא האט געלערנט, אבל משנה ראשונה, די ערשטע משנה, דאס הייסט די previous, די פארדעם, די משנה פון פארדעם, דאס הייסט די first version פאר רבי עקיבא האט עס געלערנט, האבן געהאלטן אז די פסילים גייען אזוי, דודו מיינט זיין טאטע'ס ברודער, ובן דודו, די ברודערס פון א טאטע'ס זון, דאס הייסט דיין first cousin, וכל הראוי ליורשו, anybody וואס קען ירש'נען, דאס הייסט די טאטע'ס זייט family. so based אויף די ערשטע ראשונה, די קירבה וואס איז פסול פאר עדות, איז תלוי, איז מקושר צו דיני ירושה. דווקא א מענטש וואס קען ירש'נען זיין קרוב, איז פסול לעדות. אויב אזוי, נאר די קרובים פון די טאטע זייט גייען זיין פסול ווייל זיי קענען ירש'נען, אבער די קרובים פון די מאמע זייט גייען זיין כשר ווייל זיי קענען נישט ירש'נען. So based אויף די משנה ראשונה, אחי אמו, די ברודער פון זיין מאמע, דאס הייסט דיין פעטער, קענסטו עדות זאגן פאר אים ווייל ער קען דיך נישט ירש'נען, אבער ער גייט זיין פסול עדות צו זאגן פאר זיין מאמע'ס ברודער, ווייל פון זיין מאמע'ס ברודער קען ער יא ירש'נען. ער קען ירש'נען, ס'איז שייך, לאמיר זאגן די מאמע, דער ברודער האט נישט געהאט קיין קינדער, און די מאמע איז די איינציגסטע יורש, און די מאמע איז די איינציגסטע יורש, אויב זי איז די איינציגסטע גייט זי עס באקומען און ער גייט ירש'נען נאכדעם. So אויב זיי ער גייט זיין אסור צו עדות זאגן פאר די פעטער, אבער די פעטער קען עדות זאגן אויף אים. Or one of them, one of the, ס'קען קומען זיין וועג. יא, פיין, די עיקר ווארט איז אז ער קען ירש'נען. Solves all the problems. וכל הקרוב לו באותה שעה. Anybody וואס א קרוב אויף יענע צייט, זאגט רש"י, סיי בשעת מ'האט די עדות האבן געזען, בשעת סיי בשעת זיי קומען אין בית דין, איז פסול עדות צו זאגן, אבער היה קרוב ונתרחק, טאמער ער איז געווען א קרוב טאקע בשעת מעשה, but ער איז נתרחק געווארן אדער פאר די הגדת עדות, לאמיר זאגן ער האט חתונה געהאט צו זיין טאכטער און די טאכטער איז געשטארבן פאר ער האט געזען די עדות, הרי זה כשר. די פאקט איז אמאל געווען related יעצט איז ער נישט related איז not a problem. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אפילו מתה בתו, אפילו אויב זיין טאכטער איז געשטארבן פאר זי האט געזען די עדות, ויש לו בנים ממנה, ער האט, די איידעם האט אבער קינדער, די ווייב איז טאקע געשטארבן אבער ס'דא קינדער וואס זענען די שווער'ס אייניקלעך, הרי זה קרוב הייסט ער א קרוב און ממילא גייט ער זיין פסול לעדות. זאגט רבי יהודה ווייטער, הוא אוהב והשונא, א פריינט אדער א שונא זענען פסול לעדות. וואס הייסט א פריינט? וואס הייסט א שונא? Who qualifies to go into this bracket? אוהב זה שושבינו, דער וואס איז busy ביי די חתונה, ער גרייט צו די סעודה, ער גרייט צו אלעס, איז ער פסול during די חתונה ביום חופתו. שונא מיינט כל שלא דיבר עמו שלושה ימים, נישט סתם אזוי האט אים נישט געטראפן פאר 3 טעג, נאר באיבה, ווייל ער איז בייז אויף אים, ער האט אים ignored פאר 3 טעג, דער qualified, דאס הייסט ער איז פסול פאר אלץ א שונא. אמרו לו האבן די חכמים אויסגעפירט, לא נחשדו ישראל על כך, עדות זאגן שקר מתוך שנאה אדער אהבה פאר א בעל דין, מען גייט זיי גלייבן. די חכמים האלטן עס איז נישטא קיין חשש א מענטש זאל עדות זאגן שקר מתוך אהבה פון א בעל דין אדער מתוך שנאתו. אבער איינער וואס האט יא פיינט, ער האט אים באמת פיינט, צו פסל'ן, צו פסק'ענען, גייט ער יא ווערן נפסל, ווייל די goal פון א דיין איז, ער זאל איבערדרייען try ען וואס ער קען צו טרעפן א פתח ער זאל זיין גערעכט, מזכה זיין, אבער טאמער האט ער אים פיינט גייט ער זיכער נישט משתדל זיין, ממילא גייט ער זיין פסול. וואס איז די מקור אז א קרוב איז פסול עדות צו זאגן? מנא הני מילי, דתנו רבנן מ'האט געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות. נא לכאורה מה תלמוד לומר, וואס וויל דער פסוק אונז דא לערנען? אם ללמד שלא יומתו אבות בעוון בנים, אז קינדער, טאטעס זאלן נישט שטארבן וועגן די קינדער'ס עבירות, ובנים בעוון אבות, די קינדער זאלן נישט שטארבן וועגן די טאטע'ס עבירות, הרי כבר נאמר, ס'איז א אפענע פסוק, איש בחטאו יומתו, מ'גייט נאר, מענטשן גייען שטארבן וועגן די אייגענע עבירות, מ'דארף נישט האבן נאכאמאל די זעלבע זאך. אלא נאר וואס דען, לא יומתו אבות על בנים גייט מיינען אז טאטעס זאלן נישט שטארבן בעדות בנים ווען די קינדער זאגן עדות, ובנים לא יומתו על אבות אז די קינדער זאלן נישט שטארבן בעדות אבות אז ווען די טאטע זאגט עדות against די קינדער. מ'זעט אין די תורה איין exception צו די rule לכאורה, ביי א בן סורר ומורה קומט די טאטע זאגן בנינו זה אינו שומע בקולנו ער איז זולל וסובא, אבער סתם אזוי גייט א קינד נישט נענש ווערן וועגן די טאטע. היות די טאטע האט געשריבן, די תורה האט געשריבן אבות און בנים בלשון רבים, גיי איך דרש'נען ער קומט פסל'ן די עדות נישט נאר די טאטע אליינס, נאר אפילו די ברודער פון די טאטע אדער די זיין זון, דאס הייסט די first cousin, ס'איז משמע לא יומתו, ביידע אבות זענען ברודערס און די עדות פון זייערע קינדער, נישט וועגן זיין אייגענע זון און נישט וועגן די עדות פון זיין nephew, און אזוי אויך די צוויי קינדער זאלן נישט שטארבן וועגן די וועגן די עלטערן, נישט פון די טאטע אליינס און נישט פון די ברודער פון די טאטע, ווייל סיי דיין טאטע סיי דיין די ברודער פון דיין טאטע זענען פסול לעדות צו זאגן, די זעלבע זאך פארקערט, סיי דיין זון און סיי דיין ברודער'ס זון זענען פסול לעדות צו זאגן. פרעגט די גמרא, ובנים בעוון אבות לא, קינדער שטארבן נישט וועגן די טאטע'ס עבירות, והכתיב שטייט אין פסוק, פוקד ער געדענקט, עוון אבות על בנים, אויף די קינדער זעהן מיר אז זיי ווערן יא נענש, זאגט די גמרא, התם דער פסוק וואס זאגט אז די קינדער ווערן נענש וועגן די טאטע, כשאוחזין מעשה אבותיהם בידיהם, ווען זיי פירן זיך ווייטער מיט די טאטע'ס עבירות, זיי זענען ממשיך דרכו פון דער טאטע, גייען זיי גייען זיי נענש ווערן, נישט נאר פאר די אייגענע עבירות נאר אויך פאר די טאטע'ס עבירות. כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א פסוק, ואף בעוונות אבותם. איתם ימוקי, זיי גייען צעגיין אויך וועגן די טאטע'ס עבירות. ווען איז דאס געזאגט געווארן? כשאוחזין מעשה אבותיהם בידיהם, ווען די קינדער פירן זיך אויף אזוי ווי די טאטעס, גייען זיי נענש ווערן. so די ברייתא זאגט, וויאזוי וועל איך דיך prove ן מען מוז אזוי לערנען, we have no option, there is no other way צו לערנען פשט. אתה אומר, דו זאגסט אז ס'רעדט זיך כשאוחזין, ווען זיי טוען ווייטער וואס די טאטע האט געטון, או אינו אלא כשאין אוחזין, קען זיין אפילו ווען זיי טוען נישט וואס די טאטע האט געטון, גייען זיי אויך נענש ווערן פאר די טאטע'ס עבירות. כשהוא אומר שטייט אין פסוק איש בחטאו יומתו, הרי שטייט שוין קלאר כשאוחזין מעשה אבותיהם בידיהן, זעסטו קלאר אז א מענטש ווערט נישט נענש פאר די עבירות פון אנדערע מענטשן, מוז זיין דער פסוק רעדט דער פסוק דא רעדט זיך וועגן קינדער וואס טוען וואס די טאטע האט געטון, דעמאלטס גייען זיי טאקע נענש ווערן פאר די עבירות פון די טאטע. פרעגט די גמרא ולא, א מענטש ווערט נישט נענש פאר אנדערע מענטשנ'ס עבירות, והכתיב שטייט אין פסוק, וכש מ'רעדט וועגן די תוכחה, וכשלו איש באחיו, איש בעוון אחיו, א מענטש גייט נענש ווערן פאר די עבירות פון זיין ברודער, מלמד שכולם ערבים זה בזה, גאנץ כלל ישראל זענען ערבים איינס פארן צווייטן, און just like א ערב ביי געלט זאכן, האסט דיך אונטערגענומען, ביסטו א ערב ביסטו responsible, איי איך האב נישט געבארגט די געלט, ביסט א ערב ביסטו responsible, אזוי אויך איז כלל ישראל אויכעט ערבים זה לזה. זאגט די גמרא, התם ווען איז מען ערבים זה לזה, שהיה בידם למחות, ער האט געקענט stop ן זיין ברודער פון טון א עבירה, ולא מיחו האט אים נישט געסטאפט, ממילא גייט ער אויך באקומען די עבירה, אבער איינער וואס האט נישט געהאט קיין option, ער וואלט אים נישט צוגעהערט anyway, גייט ער זיכער נישט נכשל ווערן. now, זעהן מיר דא די יסוד אז mind your own business איז נישט אמת לגבי א איסור ווען ער מאכט שולד די חבר, לאמיר זאגן ער מאכט שולד זיין חבר אינמיטן דאווענען, ער זאגט אים what do you care, ס'איז נישט דיין ביזנעס, דו דאווען, דאווען וואס דו ווילסט, לאז מיך אפ. ניין ס'איז נישט ריכטיג, טאמער קען ער מוחה זיין ער גייט אים אפשר אויסהערן, איז ער מחיוב אויס איז ער מחיוב מוחה צו זיין, און באמת איז א מדרש אז אפילו פאר מתן תורה וואס מדין תורה איז נאכנישט געווען קיין דין ערבים זה לזה, ס'איז נישט געווען קיין נישט געווען קיין תורה, ס'איז נאכנישט געווען קיין ערבות, אבער מיט דעם אלעם כרתו ברית האבן זיי אליינס געמאכט א ברית צו מאכן חסד איינער מיטן צווייטן, ס'זאל זיין אזוי ווי איין גוף און ערבים זה לזה. רש"י זאגט אויפן פסוק כל יוצאי ירך יעקב שבעים נפש, נפש שטייט א לשון יחיד, ביי עשו שטייט נפשות, ביתו, א לשון רבים, די בני יעקב זענען געווען considered אזוי ווי איין גוף, זיי דינען איין באשעפער, זיי טוען גמילות חסד איינער מיטן צווייטן. מה שאין כן די בני עשו האבן געהאט יעדע איינער געהאט א אייגענע די אייגענע געטשקע ממילא פאר דעם שטייט נפשות א לשון רבים. בשעת די court case פון בייליס איז אנגעקומען איינער פון די פוילישע רביס, די בייליס פרשה, די בלוט בלבול איז געווען, כ'האב געמיינט ס'איז ר' מאיר שפירא, I wasn't sure, so בשעת די די so די בייליס פרשה איז געווען אין רוסלאנד, איז ר' מאיר שפירא זאגט ר' שלמה דא איז אנגעקומען דארטן ער האט געשתדלט און גערעדט אים לטובת ר' מענדל בייליס, כ'מיין ער ליגט ער ליגט אין בארא פארק דאכט זיך מיר דארטן לעבן Twentieth Avenue, כמעט זיכער. על כל פנים, די שופט האט אים געפרעגט אז ענק אידן זענען נישט מחשיב די גוים, שטייט אתם קרויים אדם ולא ואין עכו"ם קרויין אדם, אויב אזוי ס'איז נישט קיין יושר עטס פארשעמטס די גוים, און ער האט אים אנגעשריגן וועגן דעם, האט ער געזאגט אונז זעמיר אמת'דיג מחשיב יעדע איינער, נאר וואס דען ווען אן איטאליענער גוי האט א פראבלעם גייט אים א רוסישע גוי זיכער נישט צוהעלפן, ער גייט זאגן וואס האט עס מיט מיר, I don't wanna get involved, איך קען נישט גארנישט טון, אבער א איד, ער איז א איד גייט אים שוין גיין העלפן, זאגט ער I'll prove it to you, איך בין א רב פון פוילן, פון גאליציע, און וואס האב איך א שייכות מיט מענדל בייליס פון רוסלאנד, אלא מאי ווייל ער איז א איד, קום איך אים צוהעלפן, ממילא דאס איז, מיט דעם זענען זיי special, און ווייל ער איז א איד, דאס הייסט אדם, ס'איז א לשון יחיד, אידן זענען אנגערופן א לשון יחיד ואין עכו"ם קרויים אדם, נאר זענען יעדע איינער separately, האט ער צוגעלייגט אז ס'דא עטליכע ווערטער וואס קען מיינען א מענטש, ס'דא איש, אנוש, גבר, אלע נעמען קען מען זאגן אין א לשון יחיד און א לשון רבים, איש איז אישים, אנוש איז אנשים, גבר איז גברים. די איינציגסטע וואס האט נישט קיין לשון רבים איז אדם, ס'נישטא קיין אדמים. so נאר כלל ישראל האבן די מעלה, זיי זענען א איין unit, איין לשון יחיד, זיי לעבן באחדות יתירה, פאר דעם שטייט אתם קרויין אדם דווקא ביי אידן נישט לגבי די גוים. כ"ח עמוד א'. זאגט די גמרא אשכחן I'm sorry מ'גייט אביסל אריבער די צייט, איך בעט ער גיב. וואס? It's buried in Queens. Okay, I stand corrected. על כל פנים אין ניו יארק סיטי, ניו יארק State, okay. זאגט די גמרא, אשכחן, עס טרעפט מען טאקע א מקור פון א פסוק אז אבות לבנים, די טאטעס ווערן פסול עדות צו זאגן פאר די קינדער, אז each פון די ביידע טאטעס, דאס הייסט סיי די טאטע סיי זיין ברודער, קענען נישט עדות זאגן פאר די קינדער פון די ברודער, ובנים לאבות, די קינדער זענען פסול עדות צו זאגן פאר די טאטע, each פון זיי, סיי פאר די טאטע און סיי פאר די פעטער, די טאטע'ס ברודער. וכל שכן אבות, די צוויי ברידערס להדדי קענען נישט זאגן איינס פארן צווייטן, ווייל אפילו די קינדער וואס קומען נאר פון זייערע כח, they're only related וועגן די צוויי ברידערס, זענען אויך פסול וועגן זיי, איז זיכער אז זיי אליין צווישן זיך זענען זיכער פסול. קומט אויס איך לערן ארויס די פסול פון די ברידער, די בן אחיו, די זון פון די ברידער, און די אחי אביו, די טאטע'ס ברידער. אבער בנים לבנים, די first cousins, מנלן, וויאזוי ווייס איך אז זיי זענען אויך פסול איינס פארן צווייטן, אזוי ווי די משנה זאגט אחי אביו ובניהם, ווער זאגט אז די first cousins זענען פסול? זאגט די גמרא אם כן, אויב דו גייסט זאגן אז די first cousins זענען נישט פסול, לכתוב קרא האט די פסוק געקענט שרייבן לא יומתו אבות על בן, גיי איך זען אז די זון פון די ברודער איז פסול עדות צו זאגן פאר די טאטע'ס ברודער וואס איז משמע ביידע עלטערן זאלן נישט געהארגעט ווערן דורך די זון פון each פון זיי, מאי בנים בלשון רבים, די אפילו בנים די צוויי first cousins להדדי קענען אויך נישט עדות זאגן, און פון דא לערן איך ארויס די אנדערע פסולים as well וואס די משנה האט אויסגערעכנט, ווייל די בעל איז האט ער דין אזוי ווי כאשתו, און די גמרא דרשנ'ט עמוד בית די איידעם פון אחי אביו. די איידעם פון די דיין טאטע'ס ברודער איז פסול אזוי ווי די משנה זאגט אחי אביו וחתניהם, דאס איז די מאן פון די די טאכטער פון די פעטער, פארוואס? ווייל בת דודו איז equal צו בן דודו, בעל כאשתו, איז די מאן האט א דין אזוי ווי בן דודו, און ממילא ווייס איך אז זיי זענען פסול, און איך לערן אויך ארויס אז קרובים מצד האם זענען פסול parallel צו די צד האב, just like אחי אמו איז פסול, מען וועט באלד זען ווייטער אין די גמרא. פרעגט די גמרא. וואס דא מענטשן ווער איך צומישט. אשכחן בנים להדדי, זעה איך טאקע די מקור אז צוויי קינדער פון צוויי ברידערס אדער אנדערע קרובים זענען פסול עדות צו זאגן איינער אויפן צווייטן, אבער בנים, צוויי ברידערס, צוויי קרובים, זיי זאלן זיך קענען מצרף זיין לעלמא, עדות צו זאגן אויף אנדערע מענטשן מנלן, וויאזוי ווייס איך אז זיי זענען אויך פסול? דאס הייסט חוץ פון דעם וואס זיי זענען פסול עדות צו זאגן איינער אויפן צווייטן, קען מען נישט נעמען צוויי עדות זאלן צוזאמען זאגן עדות אויב זיי זענען ברידערס. אמר רמי בר חמא, סברא ס'איז א סברא, כדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, אין העדים נעשין זוממין מחייב צו זיין, מ'זאל מקיים זיין די פסוק ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו עד שיזומו שניהם, ביז מ'גייט מזים זיין ביידע, סאו מ'לערנט ארויס פון פסוקים אפילו אויב מ'איז מזים איינער פון די צוויי איז די גאנצע אגודת עדות בטל ומבוטל, אבער מ'זאל מקיים זיין די rest פון די פסוק ועשית לו כאשר זמם לעשות לאחיו, מ'זאל אים געבן די עונש מוז מען מזים זיין ביידע. נאר ואי סלקא דעתך בנים לעלמא כשרין, אויב דו גייסט זאגן אז צוויי קרובים, צוויי ברידערס, קענען עדות זאגן אויף א צווייטע מענטש אז ער האט געטון א עבירה, נמצא עד זומם נהרג בעדות אחיו, וויאזוי גייט מען אים הרג'נען ווייל ביידע די צוויי ברידערס האבן עדות געזאגט against דעם מענטש, ווען ס'וואלט נאר געווען איינער פון די ברידערס וואלט מען נישט געהארגעט דעם מענטש, היות ס'איז יעצט דא צוויי גייט מען הרג'נען ביידע, זעסטו אז מ'גייט הרג'נען א מענטש וועגן צוויי ברידערס איז א פראבלעם ממילא גייט מען אים נישט געבן די עונש. זאגט רבא ס'איז נישט קיין ראיה, אמר ליה רבא ולטעמיך לויט די הא דתנן אונז האבן געלערנט א משנה אין בבא בתרא, שלושה אחים, דריי ברידער זאגן עדות, מ'ווייסט דאך אז מ'קען קונה זיין חזקה פון א פעלד דורך דריי יאר, וואס געשענט אז ס'איז דא פיר מענטשן involved, דריי ברידערס plus one, so תשפ"א איז ראובן מיט חיים א עדות, תשפ"ב איז שמעון מיט חיים א עדות, תשפ"ג איז לוי מיט חיים א עדות, ואחד מצטרף עמהן יעדע יאר אנדערע. איז די הלכה הרי עדות שלש עדיות עס זענען דריי separate עדות, זאג איך נישט אז ס'ווערט בטל ווייל עס זענען אלע ברידערס, ניין ס'איז דריי separate אגדות עדות און יענער איז מוחזק ווי די פעלד, והן עדות אחת להזמה אז אויב מ'גייט מזים זיין איינער פון זיי גייט די גאנצע דין ווערן בטל. קומט אויס נמצא עד זומם משלם ממון בעדות אחיו. גייסט לכאורה based אויף די משנה גייט אויסקומען אז מ'גייט דארפן באצאלן דורך ברידערס, אלא נאר וואס דען גייסטו מיר זאגן אז הזמה מעלמא קאתי, די הזמה איז א separate זאך, ס'האט נישט קיין שייכות, נישט וועגן די ברידערס וואס זאגן עדות אויף די חזקה. אויב אזוי הכא נמי לגבי די צוויי ברידערס ווען איינער האט געהארגעט מ'האט זיי מזים געווען, הזמה מעלמא קאתי קומט די הזמה פון ערגעץ אנדערש, נישט וועגן די עדות פון די ברידערס וואס מ'האט מצרף געווען עדות צו זאגן, אויב אזוי קען איך נישט זאגן אזוי ווי דו האסט געזאגט אז די מקור אז קרובים קענען זיך נישט מצרף זיין איז וועגן די סברה ווייל מ'קען נישט מקיים זיין כאשר זמם, ווייל ס'איז קלאר געווארן ביי אופנים וואס מ'איז יא מצרף די עדות גייען זיי יא מקיים זיין כאשר זמם. אלא נאר וואס דען איך לערן עס ארויס פון א פסוק, אלא נאר וואס דען דער דין לערן איך ארויס פון א פסוק, ווייל אם כן אויב די תורה האט נישט גע'פסל'ט קרובים נאר עדות צו זאגן against each other, אבער איך קען זיי מצרף צו זיין עדות צו זאגן אויף א פרעמדע מענטש, לכתוב קרא האט די פסוק געקענט שרייבן ובן על אבות, א לשון יחיד אויף די בן על אבות, אי נמי אדער אדער מ'זאל וואלט די תורה געקענט שרייבן הם על אבות, מאי ובנים וואס איז לכאורה א איבריגע ווארט, אפילו בנים, צוויי ברידער זענען פסול עדות צו זאגן לעלמא פאר אנדערע מענטשן. זאגט די גמרא אשכנ okay, כ'האב טאקע געטראפן א מקור צו פסל'ן קרובי האב, אבער קרובי האם מנלן אז זיי זענען אויך פסול לעדות, די לשון הפסוקים איז אלץ בלשון אבות, right? אבות על בנים, וויאזוי ווייסטו ס'גייט אויך פאר די קרובים פון די מאמע? אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק אבות אבות תרי זימני, לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות, לכאורה איז די ווארט אבות איבריג, אם אינו ענין לקרובי האב, ווייל ס'שטייט שוין איינמאל תנהו ענין לקרובי האם אז זיי זענען אויך פסול לעדות צו זאגן. okay, אשכח נאך האט געטראפן אז קרובים זענען פסול עדות צו זאגן לחובה, לא ימסי, מ'רעדט וועגן נעגעטיוו זאכן, גרויסע עונשים, לזכות מנלן, וויאזוי ווייסטו אז זיי זענען פסול אפילו צו נעמען געלט פון יענעם פאר גוטע זאכן? אמר קרא שטייט אין פסוק ימסי ימסי תרי זימני, צוויי מאל לא ימסי אבות ובנים לא ימסי, שטייט צוויי מאל די ווארט ימסי איז לכאורה איינס איבריג, אם אינו ענין לחובה תנאי ענין לזכות אפילו ווען זיי קומען עדות זאגן אויף גוטע זאכן. זאגט די גמרא אשכחן בדיני נפשות בדיני ממונות מנלן, וויאזוי ווייסטו אז זיי זענען פסול אפילו ווען מ'רעדט וועגן געלט זאכן? אמר קרא שטייט פסוק משפט אחד יהיה לכם משפט השווה לכם it should be across the board סיי ביי דיני ממונות און סיי ביי דיני נפשות. א ווארט אויף די פרשה, די פרשה שטייט אז משה רבינו האט געזאגט based אויף די אייבערשטער'ס advice ושאלה אשה משכנתה ומגרת ביתה פון דער וואס ארבעט ביי איר אינדערהיים כלי כסף וכלי זהב ושמלות. שטייט ווייטער די פסוק ושמתם על בניכם ועל בנותיכם, זאל נעמען די קליידער און לייגן אויף די קינדער. האט דער שינאווער רב דער רבי יחזקאל געפרעגט, פארוואס נאר אויף די קינדער, פארוואס זאלן זיי נישט טראגן די קליידער אויף זיך אליינס, פארוואס נאר אויף בניכם ובנותיכם, פארוואס נישט אויף זיך, און אויך וואס מיינט ושמתם, וואלט געדארפט שטיין א לשון פון הלבשה, מען זאל אנטון די קליידער אויף די מענטשן. נאר וואס דען, ס'איז ידוע די מדרש אז איינע פון די זכותים פארוואס מען האט זוכה געווען ארויסצוגיין פון מצרים איז געווען שלא שינו שמם לשונם ולבושם. דורך דעם וואס מען טוט אן א לבוש יהודי, א אידישע לבוש, מען איז אפגעשיידט פון די גוים, מען קען זען אז א איד איז נישט קיין גוי, אין דעם האלט מען זיך אנדערש, מען מישט זיך נישט אויס, און דאס איז געווען א יסוד במשך אלע ימי הגלות, מען זאל זיך אנטון אנדערש, מען זאל זיך נישט אויסמישן מיט די גוים. so אויב מען גייט נעמען די קליידער פון די גוים און מען גייט עס אנטון directly right away, גייט מען זיך ווייטער אויסמישן, that will be a problem. נאר וואס דען, מען האט געהייסן מען זאל עס צורייסן. רייס עס אויף, נעם די טאטע קליידער, מאך דריי קינדער קליידער פון דעם, אויף א אידישע style, אויף א אידישע לבוש. די מציאות איז ווען מען שניידט און מען נייט צו נאכאמאל נאכאמאל, איז דא די seams וואס נעמט איין די בגד פון אלע זייטן, so ווערט די בגד קלענער, so די adult בגדים האבן שוין נישט געפיט פאר די עלטערן, האט מען עס נאר געקענט לייגן די refurbished items נאר אויף בניכם ובנותיכם, ס'זאל פאסן פון זיי מיט די אידישע חן, on that note have a wonderful evening, thank you for listening and sorry for the delay.